Аҟәатәи аурбанистикатә форум «Среда обитания» жьҭаарамза инаркны иааиуа ашықәс хәажәкырамзанӡа имҩаԥыслоит. Иара иаҵанакит аблокқәа ԥшьба: атактикатә урбанизм, асовет еидгыла ақалақь аиҭарҿыцра, ҳаамҭазтәи ақалақь аекологиа, амҩақәа рҿы ашәарҭадара. Ари апроект аҽалархәразы арзаҳалқәа аашьҭтәын. Убас аҩбатәи аетап рхы аладырхәт 15-ҩык ақалақь ацхыраара зҭаху ауаа. С такими мероприятиями, которые у нас сейчас есть, у людей есть всегда иллюзия того, что человек приедет на 5 дней, и всё моментально преобразится. Этого не произойдёт. То есть, да, в рамках данного мероприятия люди получат знания о том, как менять город. Дальше это уже их дело, будут они это применять на практике или нет. Темацыԥхьаӡа аиҿкааҩцәа иаарыԥхьалоит Урыстәылантәи аекспертцәа. Лекциак аҳасабала ауп ишымҩаԥысуа аиԥыларақәа. Уажәтәи атема азкын асоветтә еидгыла ақалақь аиҭарҿыцра. Уи атемала дцәажәон ахархәара урбанистикатә центрқәа реимадара аиҿкааҩ Свиатослав Мурунов. Я наблюдаю за Абхазией там порядка уже там 20 лет, и мне кажется, что это место такого какого-то парадокса. То есть при всём потенциале ничего не происходит. И мне, как профессиональному исследователю и человеку, кто занимается развитием городов, у меня есть гипотеза, почему это не происходит. И я, в принципе, приехал эту гипотезу проверить, в том числе с вами, её обсудить и так далее. Аурбанистикатә форум хықәкыс иамоуп ақалақь иацхраарц зҭаху ауаа реидкылара. Убри аан урҭ апроектқәа ишрызнеитәу рзеиҭаҳәара, аԥсҭазаараҿ ахархәара роурц азы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.